Alúmbrale ahí a la... Una vez más vamos a quemar más yesca. Por segunda ocasión. Eso. Vamos a ver qué efecto produce entre la lumbre. Enciéndela, güey. No, me voy a tener que quitar, creo. No mames, nos vamos a morir, güey. No, ahora sí la cagaron. No mames. Se va a chicharrar mi cámara, güey. Dale pues, dale pues. Aguanta. Fílame, güey, fílame. Ya estamos bien. Ah, siento que mi cara se derrite. Oh, man. Ah, no mames, siento como que me borro, güey. Oh, wow, güey. No, ahora sí no estoy con... Se cuenta que estás en el Mortal Kombat, güey, cuando están en las minis, güey. Ah, creo que ya fue todo. Hoy te empieza a tronar, ¿no, güey? Es por la señal, güey. Si hubieran visto bien extremos unos tiros. ¿Qué fue? ¿Verdad que? No, les tronaron chido los de 9 milímetros. Los de 45 watts. Los tronaron bien perrón en el hombro. Sí, ¿no? Creo que ya fue todo. Por hoy ya fue todo, creo. De hazañas. Gracias a Abelín. Producciones Abelín. Ándale. Bueno, me despido.